Parliament Rahul Gandhi ni kokna tui hai hoila anglaijak Hindu rokni faising khub kengka Congress ni dagifang eba Lok Sabha ni kebuni bodoni adong Rahul Gandhi abo haikeno koksilja mungkhlaike BJP bai gdaljak joto bodol rokno apati mungno kitingi tangsalo Parliament no hai hoila angmani nuksakha aboni ulono NDA dagifang rokno saktar mungrukha Montri Bokrok Narendra Modi tangsalo Lok Sabha bo hai hoila angmani ulo graksalo NDA ni achuklai mungo Montri Bokrok dagifang rokno saka borak Parliament ni rot kahaikeno tongnani bagai borokni samung nugui lukurok kaham hwnei satun abo haikeno saka Montri Bokrok Narendra Modi kebo Rahul Gandhi kahai tongmung khlai mangkalak a achuklai mungo phaiye manjak phaikhe BJP te NDA bodoni dagifang rok achuklai mung paiye Kiron Rijiju saka Montri Bokrok chung jotono no nangkukmani kok saka bo saklaika Parliament dagifang rok phaio hakotoni bagai samung khlainani aboni phasingno nahari samung khlainani saka miya kebengni bodoni adong Rahul Gandhi je samung khlaika te speaker no bo lachirikha chung obo hai samung khlaiglak abono sini sinimung Bureau Report Kokhara।